Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Official Muhammad Shakir Arkani aziya onorár muúntu aigiyói, kessú hotá hoiyúm. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aziya 16 tarík, 4 mac, 2025. Social mediar mazé bicí gorom ói giyé dé dahá zar. Yíanolla bóli añáttu no hók boinné, ar bicí bicí añár viewer ókkolé yó request gorédde súrotoré, añáttun aziyar video yían bana forer, ar noóile banaitó mon no accíl. Endilla doyos moyos hodúnolla bóli bekar mukór zuban alfaz hóraf ói zagói. Yían mazé, Inuzir mazé eggúa ham gorédde bóli yá, Mogor fua, Mogor fua Inuzir mazé cúncunír funda fuarúa, zibá néki Asumú hoilé yó siné, Onjomú hoilé yó siné, ítattu musúlmanor nam nái. Ítar musúlman hoónor mazé onoráttu guná óibo. Ítattu musúlmanor nam nái de tolla. Onjomú, Asumú, Bormar funda fua. Tóile e tinnán hoilé onoráttu sina foribó. Ítar sóiyi nam honómikká musúlmani nam nái de tolla. Íte elómdar bóli hoór, koumolla hamó gorér bóli hoór, ítar góror gór sáf íte gorí nofarér. Maáni hondila? Yíanottú hondila aiyé onoráttu? Ítar bái uggúa ódode íte zetaráre fisór gán de. Mog Bormáre íte fisór gán de nóni. Ítar báiyoré baijjaiyóre mari félaiyé de. Íte yíanor fotibad gorí nofaré de manúic. Abar Ruáingga koumolla ham goríbolla bóli hoói. Ruáingga koumolla ham gorér bóli hoói. Íte eggúa elómdar uiththé bóli hoór. Ar íte ekkán yíantu añárar Ruáingga koumor lombor 1, zibá néki taigar asé, lidar asé, Ruáingga koumor 40 lákor matá. Íba Bangladecór mazé beraitó giyé dé, éçe íbaré aró dukkót dibolla bóli hoói, íba dhoilla bodhoilla hórkot ókkol gorédde dahá zar. Ar íte ke hondilla dhoóñr manúic, hondilla koumolla ham goríya manúic, hondilla lidar kualadde manúic. Onjomú, tui elaka bák goríyoré kiyólla hotá hoiyós? Cokto, Mamra, Fattirkilla, Koktú, Aikkaf, Rasidong, Busidong, iínor manúic beggún Arsát, Arsát, 100-e 100 Arsát, aññí yó hoóidde. Tottú immot táile, tui Mogoré adde Bormáre diyódde ri, lekíyoré. Tottú immot táile, óine, ar mon, Busidongoré, Busidong óite ziínor ziínor nam dóijjos, íinor íinor maincór ekkán kuñs samó zodi algai faijjos hoilé, tor nam Onjomú nodiyúm, Bomú diyúm tor nam. Tui zodi kuñs sam alga gorí faijjos hoilé, tui ze elóm foijjos, Mondu Busidongor mazé, ziíne néki luça loiyóre áñçi nozáne, ítara yó foijjé. Hotá buzí faijjón né? Naingarit, politikelot, siyasotot, óine, maramarit, háçaháçit, lombor 1-ot foribó Mondu Busidongor manúic. Alok goríyoré nohoóidde aññí. Alok gorí nohoóidde, kiyólla hoór né, tonnán aññí lesola noóde tolla. Tonnán aññí lesola noóde tolla bóli, tonnán goru noóde tolla bóli, aññí tonnán elaka bák gorí nohoóidde. Abar dooraiyóre hoóidde no, nohoóidde no. Añárattún tuáñra Mogor fuaindóttu honó insaniyot nái. Mogor fuaindóttu honó esi asór nái. Moille keén óiba, ziañta táile keén óiba, yían honó tuáñrattú nái. Tóile añára musólmanor fuain de tolla, Ruáingga koum de tolla, añárattú ki fura Arkanor mazé zedún niki musólman báiyain ókkol asé, iín beggún añárar baf, añárar bái, añárar sasa, añárar zeça, beggún. Hotá buzí faijjó né? Tui endilla zodi direct Busidongoré attack goijjós dé, Busidongor uggúa fuaré, uggúa dhulonor fuaré, tui endilla ARSA bóli hoiyóre kessú gorí faijjós dé zodi óile, longili ódde no beraiyum. Social media mazé dun aiccúm. Toré hon beçiye biyaiyé dé, yían añára sai zaiyum. Ei, aññí Busidongor. Añárar Busidongor mazé 100% ARSA. Tui ki hoós? Tui endilla óile onora báiyain guccá no óiyo, hás gorí aññí onoráttu maf sai. Ar Mondur elakar maincóre aññí beggúnottú hás gorí maf sai. Itar hotáttu aññí ekkán hotá hoói di, yíanor mazé onora naras no óiyo. Ar Mondur mazé asé de ín tóile izara né ki? Mondur ekula asé de ín, tor nan izara no. Tui ezzon no de ARSA. Mondur mazé asé de eçé yó 100 ma 90% ARSA asé. Hotá buzí faijjó né? Tor nan goru modúcor hotá hoói no faijjúm. Añára. Tóile tui Mondur gunóre izara banai de. Maincé hoikká buzé hoói no fari. Ó báiyain, Mondur elakar báiyain. Onoráre izara banai de itiya. Ini zimma funda fua gutti diya. Onjomu, Onjomu ye Mondur ekulor gunóre izara banaiye, Busidongor gunóre tiger banaiye. Saiye ite hondilla bolot. Uçá Onjomu, tottú ki siyasot asé? Tui tiger de Busidongor gunóre mani fundor tole félaiyos. Mane, Mondur hárir gunóre bái tuillós. Endilla hoiyot, endilla tháiriyóre hoiyot de bála. Tor siyasot bóri muti don. Tui direct Mondur gunóre direct izara banai don tor hotá loiyóre. Ó Mondur ekulor báiyain. Hosingkulor báiyain. Onoráre izara banai de itiya. Hoói no fare de, tuáñra izara, tuáñra bútore izara nai de tolla. Hoói no fare de yían. Ite oçé Mogor fúañti táke. Ite hoói fare né? Guccá no óiba de. Goru modúce zodi goru hotá hoilé yían ammá guccá ói faribá né? Guccá no óiba de. Uçá Onjomu, tor siyasot hondilla, ebar yíanottú buzí faijjí diya. Ebar Busidongor gunóre tiger banaiyós, itaráre ki ebbere borbati banaiyós. Hotá buijjós né? Yar tui sai, Busidongor hárir mazé tor ziín niki sasa zeçáin asé, Moka Debbarma, íine musolmanor farat bólte hoilla no gurguraibó. Hoiyé de fúinno né? Moge zolor hañsa bái nuáñçe de yían. Zolor hañsa bái añçile gono gono hái mara foré bóle taráttun. Hóde Alikin aiyér. Alikin lare ói. Alikin lare ói. E hoó ói. Serai, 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 serai duñre de. Ki hoiyé de? Buzái faijjí né hozani toré yá. Adá buk uggúa to. Honókkan, matá ma kessú nai de manúic. Toré buzái faijjí né hozani. Alikin lare ói. Maci, Alikin lare. Eén hoói duñre de. Hotá buijjó né? Ei hísabe yá Mondur hárir mazé ziín niki manúic asé, ítararé ana ódda no goríbo de no, tor hotá loiyóre. Eén no tháris. Faik mare de, rahámot sára, endilla gorí mare. Fosingkulor hárir manúice. Hotá buzí faijjó né? Dhuloinor fuain hodin, social media ma hodún hodún dhuloinor fuain hodin, bakkare diya, Mondur hárir fuainore. Ebar zar maa bafor tobiyot endilla ariya fuain. Yían zano né tui? Tui ki uçó? Eé? Honó hazor gou no diya. Ettór matá loi, ettór gaa loi uçá. Tui hotá hoiyé de háite né? Tui Ruáingga koumoré ki gorí faribí de? Ar Mondur ekule nái. Busidong óite lamar mikká ar gín asé, ARSA t. Eén hoilé bóli ki Mondu Busidongor manúic tollai óre guccá óibo né ki? Tui ekkán title barái diyós de. Lombor 1 banai diyós de. Keén fariya? Duniyai thíya óibo de re. Oma. Keén Mondu, Busidong óite dóri, lamar mikkár gín beggún ARSA. Íkkar gín faraiyó beggún asé. Becar hom. Noó ki ARSA de yían. Hái re uçá. Oma ettór bolot uggúa kene, social media mazé tái tái, tái tái hodin hotá hoó de yá. Tui ki gorí faribí de, eén hoiyóre mani zibá niki Rohingya koumor matár tas, Rohingya koumor hero, Rohingya koumor tiger. Théngottú lóti matá foijjonto suma de de íbaré aró dukkót félai faribí, eén hoó de né. Tuáñra leká ni, añára muti di. Tuáñra lekíyore tulíba de, íin, índili íinor zagar mazé añára muti di de. Tuáñrar thiañ ni, añárar hotá. Buzái faijjí né hotá ni toré? Acá gorí de, yián eddúrot buzís, toré doro, doro gorí hotá no hoi, gail cúil no di, yiánor mazé mone rakís. Gotobaror gán fúinnos to. Hotá buzí faijjó né? Mohor bai uçí gilógoi matát, Busidongor fuain, meçit foille luwa. Zodi bai uçí gilói, duniyai edde no mane. Lati uggúa duwa. Yián hotá mone rakís. Busidongor fuain tiger. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ar video re sai de yíanolla beci beci cukuriya. Aró monto noya noya video ókkol saito mone hoile añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí rakí.